Шокшо салам лийже, сай кумылым тыланда тыланена. Передачыш толшо серышда-влакым чон вургыж лудаш вашкена. Теат родыдам, йолташдам саламлынеда гын, тидлан WhatsApp, Viber приложений-влак дене пайдаланыза. Номерже 5 963 995 10 94. Йӧратыме пелашемым Алексей Пайгединым шочмо кечыж дене саламлем. Тыланем тудлан кужу ӱмырым, пеҥгыде тазалыкым, тек илышыштет шуко шӧртньӧ поян шыже, леве чинче теле, тамле пушан шошо, ал пеледышан кеҥеж лиеш. Коштмаш корныштет пиалым, пашаштет сай лектышым. Тек шинчат эре куан тул дене волгалтеш. Саламлымаш дене Диана пелашет, тыгак Саша ден Андрей эргыч-влак ушнат. Йӧратем, кунам кече йолважым мланде ваке шыман шуялта. Йӧратем, кунам тылзе каваште шӱдыр-влак дене мурым мура. Помыжалтам эр велеш ӧндалметем, шокшо вачышкет вуйым пыштем. Тауштем юмылан кажне кечын, тый денет муынам пиалем. Йӧратем, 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 тый денет пелашем кугешнем. Йӧратем, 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 пеленет тӱня тӱрыш каем. Йӧратем, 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 ушыштем тыйым веле ашнем. Йӧратем, тый колат, йӧратем, тыланет тиде мурым мурем. Эртен жап чылт шижде вашлиймеке, икшыван шукертсек улына. Садакат тул йӱла огеш чаране, тылат веле шӱмемже кыра. Йӧратем, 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 тый денет пелашем кугешнем. Йӧратем, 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 пеленет тӱня тӱрыш каем. Йӧратем, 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 ушыштем тыйым веле ашнем. Йӧратем, тый колат, йӧратем, тыланет тиде мурым мурем. Кораҥдем воктечет мый осалым, кече семын корнет волгалтем. Уке еш деч нимат шергаканже, тыланет ӱмырем пӧлеклем. Йӧратем, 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 тый денет пелашем кугешнем. Йӧратем, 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 пеленет тӱня тӱрыш каем. Йӧратем, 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 ушыштем тыйым веле ашнем. Йӧратем, тый колат, йӧратем, тыланет тиде мурым мурем. Морко районын Шеҥше селаште шочын кушшо да тыштак еш пыжашым чумырышо, верысе школышто марий йылме да литературым туныктышо Лариса Анатольевна Сидорова пел курымаш шочмо кечыжым палемда. Ме тудым таче эн порын, эн шокшын саламлена да чон почын раш каласена. Лий пиалан, поян, таза да тале, лийже кумылет эреак поро, лийже илышетше пиалан. Эр кече гай волгалтше ӱмыргорно, саламлена ме тыйым курымлан. Пырля пашам ыштыше йолташыже-влак саламлат. Кава таче канде, кечат могай ямле, пайрем пешак сылне лийшаш. Ит саке вуетым, шуялте кидетым, ончал шыргыжалын. Пырля ошкылал колтена. Тыгай сылне жапын марий пайрем кечым кузе гын вучен шуктышна. Луктам лай семым, мурем пайрем мурым, те кажне пырляшке ушна. Вургыжалше чоннажым, пайрем кумылнажым лач муро нӧлталын мошта. Луктам лай семым, мурем пайрем мурым, те кажне пырляшке ушна. Вургыжалше чоннажым, пайрем кумылнажым лач муро нӧлталын мошта. Кидна лывыргалже, капна куштылемже, марла тавалтен колтена. Уке шӱлыкаҥше, торжан кутыралше, тыгае пайрем кумылна. Луктам марий семым, мурем пайрем мурым, те кажне пырляшке ушна. Вургыжалше чоннажым, пайрем кумылнажым лач муро нӧлталын мошта. Луктам марий семым, мурем пайрем мурым, те кажне пырляшке ушна. Вургыжалше чоннажым, пайрем кумылнажым лач муро нӧлталын мошта. Авам Елизавета Александровна Кибардинам шочмо кечыж дене саламлем. Тудо Марий Турек район Кӱшыл Мосара ялыште шочын. Йоча садыште пашам ышта. Авай, кужу ӱмыран, таза лий, тек вуй ӱмбалнет чевер кече гына шыргыжеш. Кочшаш киндет перкан, йӱшаш вӱдет яндар, ӱмырет йогын вӱд гай кужу-кужу лийже. Рома эргыч, Ксюша ӱдырет, родо-тукымет саламлат. Кече шинчын чодыра велыш, ял уремым йӱд малта. Ош йолгорно, тура корно, тый декет вел наҥгая. Кӧ пала, вучет мо таче, ӱдыр шӱмым кӧ пала? Ончалат мо, шыргыжат мо, я йомат кас кечыла. Поч окнатым уремыш, тый декет вел толынам. Шӱдыран кава йымалне тыйым веле вашлиям. Пасу гочын, чодыра гочын, коштын-коштын йол ноя. Шонымемым, кумылемым шӱдыр еш шыпак пайла. Кеҥеж йӱд эрта пеш писын, эрта самырык жапна. Ош йолгорно, тура корно, курымлан ушет ала. Поч окнатым уремыш, тый декет вел толынам. Шӱдыран кава йымалне. Вашлиям. Тыйымак. Поч окнатым куремыш, тый декет вел толынам. Шӱдыран кава йымалне тыйым веле вашлиям. Поч окнатым куремыш, тый декет вел толынам. Шӱдыран кава йымалне тыйым веле вашлиям. Поч Вес серыш ватсапышкына толын ушештарем, номерже 963 963 639. Морко районысо сайлымаш комиссийын паша коллективше ик эн тале уста да сай пашаеҥже Геннадий Евдокимович Филипповым 60 ияш чапле лӱмгечыж дене саламла. Геннадий Евдокимович келге, ушакылан, поро, чулым айдеме. Ме тендам пагалена да кугешнена. Лийза кужу ӱмыран да тичмаш пиалан, лийза тыгаяк уста кид-йолан, патыр вийым, шийвундым, ешлан да перкем, тек тыланда юмо конда эре. Канде каван волгыдыжым, чевер кечын шокшыжым, ливе йӱрын лыжгалыкшым, яндар эр южын ласкалыкшым, умыр касын тымыкшым да пӱртӱсын моторлыкшым, памаш вӱдын тамлыжым, киндын тутло ямлыжым тыланен кодына. Тиде мыйын шӱм. 35 ноябрьыште «Ямде лий» газетын дизайнер-верстальщикше Наталья Токтарова шочмо кечыжым палемда. Наташа, тыланена самырык тумо гай таза, висвис пеледыш гай мотор да весела илышым, йӧратымашым. Пелашет дене ерыште ийын коштшо мужыр йӱксӧ гай пиалан лийза. Тургыжланымаш, ойго да осал шонымаш эреак ӧрдыжтӧ кодышт. Сылне пайремет дене пырля пашам ыштыше йолташет-влак, родо-тукымет саламлат. Шӱдыр-влак каваште шӧртньӧ гай йӱлат, лач тыгай тораште тый адак улат. Мый кугу олаште пуйто йомынам, тылзыла каваште шкетын мый улам. Йӱд каваште шкетын ынде мый коштам, йӱд каваште тыйым кычалам, йӱд каваште тыште тыйым вашлиям, тиде йӱдым шокшын-шокшын тыйым ӧндалам. Ныжылге шӱргетым шокшын шупшалам, воктенем улат гын, пиалан улам. Изи ӱдыр чоным тый шолыштынат, ынде тиде чонлан тый оза улат. Йӱд каваште шкетын ынде мый коштам, йӱд каваште тыйым кычалам, йӱд каваште тыште тыйым вашлиям, тиде йӱдым шокшын-шокшын тыйым ӧндалам. Йӱд каваште шкетын ынде мый коштам, йӱд каваште тыйым кычалам. Йӱд каваште шкетын ынде мый коштам, йӱд каваште тыйым кычалам, йӱд каваште тыште тыйым вашлиям, тиде йӱдым шокшын-шокшын тыйым ӧндалам. Йӱд каваште шкетын ынде мый коштам, йӱд каваште тыйым кычалам, йӱд каваште тыште тыйым вашлиям, тиде йӱдым шокшын-шокшын тыйым ӧндалам. Морко район Унчо ялыш вес серышым колтена. Ачанам, кочанам, кугезе кочанам Петр Демьянович Семеновым 15 ияш лӱмгечыж дене шокшын саламлена. Тыланена пеҥгыде тазалыкым, йолгорно гай кужу ӱмырым, шошо леве мардеж гай куштылго капкылым, памаш вӱд гай яндар шӱм-чоным, чон ласкалыкым, ласка шоҥгылыкым. Тек вуй ӱмбалнет чевер кече гына шыргыжеш, саламлат пелашет, кок эргышеш гыч, ӱдыр-веҥыч, куд уныкат, ик кугезе уныкат. Шарнала. Пырля пашам ыштыше пагалыме айдемылан Евгения Герасимован таче шочмо кечыже, тудо Звенигово олаште ила. Ме тудлан тыланена кутко гай писе, шӱдыр гай чолга, кече гай шокшо, шӱшпык гай весела кумылан лий. Коштмо корныштет ушан-шотан, поро кумылан, шыма еҥым веле вашлий да пиалан лий. Саламлымаш дене Ивановмыт, Ефимовмыт, Макаровмыт еш. Ломбер пеледме годым ик эн сылне укшыжым кӱрлам. Шуко жап вашлийме чоныш кодын, пӧлеклаш тый кашыч нигӧлан. Ну молан адак шонем, тыяк веле ушыштем. Ончал тый мыйын шинчашкем, тек чоҥешта тораш ойгем. Изиш чамане, кеч ойганыше шӱмем. Уэш яндар йӱкет колнем, шижнем кидетым кидыштем. Ончен шинчам йӱлале шемын воктекем. Шонкалем, ала вашлийыч весым, ну молан тынар чонем туржам? Эн мотор, эн сылне чуриетым, ну кунам йӧратымем ужам? Ну молан адак шонем, тыяк веле ушыштем. Ончал тый мыйын шинчашкем, тек чоҥешта тораш ойгем. Изиш чамане, кеч ойганыше шӱмем. Уэш яндар йӱкет колнем, шижнем кидетым кидыштем. Ончен шинчам йӱлале шемын воктекем. Пырля тунемме йолташ ӱдырем Раиса Милютина таче 6 ийым тема. Шочмо кечет дене йӧратыме Рая. Тумо гай тазалыкым, тасма гай кужу ӱмырым, вуй ӱмбалнет канде кава лийже, ӱмыр мучко чевер кече гына шыргыжше. Саламлымаш дене Софья Малинина. Муржо Наталья Никифорова, семже Иван Егоровын. Колто мыйым мурым Раиса Данилова мура. Тый шоненат ом керт монден, кугешныл воштыл ойленат, да чон шижмаш дене модынат. Лӱмет шӱмем гачын ӱштам, мондем эн сылне пагытнам. Ах, колто мыйым сӧрвалем, муам эше мый пиалем. Лӱмет шӱмем гачын ӱштам, мондем эн сылне пагытнам. Ах, колто мыйым сӧрвалем, муам эше мый пиалем. Лиеш гын весе пеленет, мотор йӧратыме таҥет. Мый сӧрвален почеш ом кошт, мый ӧпкелен ойлаш ом тошт. Кок сер гыч вашла ончена, уке вончаш пашма гана. Кошкен пеледыш корныштет, улмаш ик шудо шомакет. отыл чоныштем. Ом лук шарнен шинчавӱдем, ит кучо мыйым воктенет. Пиал ден темже илашет. Программына мучашке лишеме, таза пиалан кодса. Вес гана вашлиймеш.